Assalamualaikum, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, kiban cara taboh jakeuet meunyoe padi geutanyoe ikoh lé moto? Dan padum reutôh barô trok jakeuet? Reutôh peue? Reutôh kilo, ha? Hana ka tinggai. Padum reutôh barô trok jakeuet apabila dikoh lé moto? Mohon jawaban. Koh padi ngon moto. Lé moto icok eungkoh ngon itimang. Berarti ngon ton. Kon ngon luwah. Sabab lé moto beda aturan ih, lagée aturan jameun keumeukoh ngon sadeueb. Meunyoe keumeukoh ngon sadeueb, untuk tatudub dubna padi ngon tasukat ngon aré. Nah, berarti meudub aré, meudub padi. Istilah jih na lé lah. Peue geusukat ngon tong ataupun geusukat ngon aré. Sedangkan keujadian uroe nyoe, tanyoe ka jameun ka maju, Allah Taala ka neubri keu geutanyoe ka geuteukeudi lagée nyoe, na mangat, na mudah, juga na susah. Ha, ngon gara-gara ka na moto keumeukoh, ka dit raseuki ureuëng keumeukoh. Nyoe dua uroe treuk ka ipeuteubiet moto seumula. Dan ukeue nyan lom ipeuteubiet moto karong bijéh padi. Gimana keumaro? Nah, nyoe ureuëng gampông dua uroe treuk hana payah teupuléh. Meunyoe uroe jih ureuëng kaya, padi gobnyan geuyue meu-ueh, blang gobnyan geuyue meu-ueh bak ureuëng gasien. Gobnyan geucok meunawah ataupun beusewa. Uroe nyoe ureuëng kaya ka geuyue meu-ueh keudroe geuh, bahkan hana payah lé geujak u blang. Sama dengan tanyoe ureuëng gampông keuneuk deuk aju-aju. Peue salah teuh? Pakon ilée ka meunoe keujadian? A'rada an dzikri, karena makin gasien makin brok akai. Jadi geutamah-tamah lé Allah, han meunang tanyoe deungon Allah. Ka. Pertanyaan tanyoe kiban cara taboh jakeuet meunyoe teukeudi moto, pukon padi tanyoe ikoh lé moto. Ngon ton, ngon kilo. Meun padum kilo trok jakeuet, nyan payah woe bak jameun. Payah woe bak jameun ilée, óh watée tasukat padi sinaleh. Sinaleh padum kilo jih? Meunyoe jameun sangat ilôn jak u blang jameun antara 16 kilo ataupun 16 kilo siteungoh, meunyoe padi bulut 18 kilo. Nah. Sama dengan 18 kilo. Watée meureumpok padi sekian ton, tabagi teuk deungon 18. Maksud meureumpok padi 2 ton. 2 ton bagi 18. Ék meuteumé deungon peue nan, nam gunca. Sigunca nam naleh. Nyoe. Nyang mana? Kalau dayang kiban lagée nyan sangat beda bahasa. Ureuëng droe nyoe teupeu peugah naleh lôn kadang teuh ureuëng droe hana muphom. Ureuëng droe, ureuëng daerah nyoe na istilah jak u blang sikrek. Na istilah putra na ni, putra siama. Jadi, óh watée tasukat, tasama mandum. Meunyoe teukeudi padi 16 aré, bak kamoe ideh geukheun sinaleh. Jeuet jakeuet nam gunca. Nam gunca, sigunca 10 naleh. 10 naleh sigunca. Jeuet keu jakeuet geuyue cok, peue nan ni, berarti meunyoe nam gunca, sikureueng-kureueng jakeuet nam gunca. Untuk nam gunca nyan geuyue peuteubiet jakeuet nam naleh. Watée tanyoe uroe nyoe takeumeukoh ngon moto, meunyoe nam naleh padi tasukat ngon kaleng ataupun ngon aré, padum kilo jih? Sama dengan tinggai tabagi kilo saja nyang keudub nan jakeuet. Nyang bék syarat tuah, jakeuet droeneuh lheueh meudup kilo, lheueh meudup jakeuet ngon kilo nyang tasukat, idroeneuh neucok péng, nyang neucok péng nyang ukoran jakeuet neujak bagi péng lam gampông. Nyoe uroe nyoe ka na keujadian lagée nyan. Hana lé geujok padi ureuëng keu jakeuet. Péng geujok-geujok. Sabab lawét nyoe hana woe-woe lé u blang, hana woe-woe lé u rumoh, hana puwoe padé u rumoh. Idéh ateueng-ateueng nyoe timang. Ibayeue ju péng mandum nyan lé awak keumeukoh nyan pih toke padé jih, mandum ibayeue. Jakeuet-jakeuet di tapeubloe keudroe teuh. Óh lheueh nyan jak bagi treuk péng keupada fakir miskin, nyan han sah, euntak ngon sah. Pakon? Jakeuet padé, padé geuyue boh. Zakat biji-bijian tidak boleh dijualbelikan, dibayarkan harga. Tetap nyang geuyue boh biji-bijian. Keucuali geupeuidin lé ureuëng po jakeuet, artinya lé fakir miskin. Nyan pih bak awai na wakilah. Meunyo hana wakilah, hanjeuet cit. Nah.